Ang tino o video no bekau mukti kelai sanamui tong. Aw sung jotono saimano tai sung jotono sino tripla hastewo khoroni borok tongo. Sini da pohor te sini dara bisal. Borok ungka sini o tripla ni kaise borok hero si. Nai di borok sini tripla sarong no. Pusuk suba oi tong amo sung jotono saimano. Borok sung politician rok bai. Neta minister kebangma MLA leaders MD sarong bai sung. Compare fan khlaini di borok ni gana thanan jugya. Haipon borok tini lukurang suba mani sim borok tini hamia hinjago baksa borok bai rangsao hinjago busuk dukho nangnai di borok ni bo nukum tongo borok ni bo family tongo haipon borok tini amsuk kosto khlaiye nok ni borok bai family bai tongya kare chugya borok bemar klaija borok no borok amsuk kosto khlai suba oi tongo haipon borok tini buini suba thani na hamia hinjaka bukha belekhen dukho na ka haije bukha belekhen mukti klaikya tabonang da pohne live video ang nai payo boror no chubawi ba thangnani tei haniwo hinjangnani amsara ke ba hania nok nukhuni borok bai tongya kare bunyu subanani amo amse kok kalaya akok belehene kotin waisa khlaina di bunyu subai na di bese kosto bese kotin apro saimanan haipon tiri sinda pohor jom amse kosto khlai subawi tong borno sang chelo chirnani dang borok tini tam dorka ba buina amsuk sayan nangya kare kosto khlai tam ni buina suk chubawi tongna ba bekhau khairama tongo hamsama tongo obon bagai sitini openly ongkhari lukurong chubawi tongo nasikina la tirpa hastewo borok hai sam tong borok hai buskanga agui phainai lukurong chubana ni hinei sabu tong nasikina di kebno phan nuhur glak haipono tini bugi mazra bezana karang sao ahai ra hinei je borok no omte hinai ro pap nangana pap haichi borong no mokol mukti kalai mani abo ereng kalaya abo magana kalaya amuktui magana thanglak jesini da pohor songno chinda bisal songno hamia hinei wanchungnai rok rangchao omhai hinei mazra benai rok norok salta pap nangana ang sanai sanjana kono tuino sanai sanjmanai sanjana no chintirpra hasene borok sabu subaya tongka muya phali chanai phojonto se 10 taka lepsa pan rohorka sabu subaya tongka तब हामै फाइटोन चिनि अबुखुक चिनि मनाय चिनि साजक सानजाना हामै फाइटो हिनै जत खाइरक जागै खकजा खमै रहलाइके तब हामै फाइजातो हिनै तै सोशल मीडिया व सारा तिरपरा व पितनाय साबबा चिनि दा पहरबा चिनि दा बिसाल सं बर खरमनिसि लुकुरनो सिनिरनाय बर करिखे तिनि अ मनाय सानजाना न केबो सिबिसिनिया बेमार अंजाक हिनि ब केबो साइबो मांगला खामु बरनि बिसिंति तिनि आमसे रां लाख लाख रिवै सुबा जागो के तिनि oda pohor sono se hami hini rangsao hini tongo ge amo bojaga thangklai ke tei jing joto saimano haiji mumbai ni tripura tumani da pohor sono kichapani information diawai borok tripura to wi phayo at least call khaile borok kicha information ina nangmani amo siris borok information ya ge talangna puru ge jing da pohor sono tlang thanga nable angorola so kok thaijan sanai tumung no manai sanjana ni nukumi bororo da pohor sono majra berei tongke norok nakar sana ni tun obon ang dorong kene kaisa apil khayo ang dorong koyo norok social media o phai public ni bus kamo phai norok da pohor bai da bisala norok nakar sana nangnai tamni hikyo obong khalu korong ni rang obong khalu korok chubama ni rang norok da pohor bai da bisal no haino ereng mazra beri manglak abo sung public ro kosimani haiji